Muitu hele paikha. Tabuk mosorok swkang songnai ta. Hwnkhe twi swkang munphurno kutugwi tongkha. Takhum bwtwi hwnkhe serwi rijinai ta. Muitu kaisa toktwi. Hello guys. Tini hinkhe Saraswati din. Nasikya. Tini hinkhe nokha kech keche i phone hai chwrai rok hai nai manmani. Bwrwi sik twtwi. Bwrwi sik rok khabai kya, kisa comment khai sabai di. Ano bwrwi sik hwn tong kha. Bokha bura dang khna. Tini khe Saraswati din. Agini kok ma sawnai ta. Agi chwng khe chwrai phuru rogo school thang khe Saraswati. Hanglai khe boi kwbangma ma twlang lai. Khulumnani de. Khulumnani bagwi, pora manani bagwi. Mwman sangkhe. Pora manani bagwi boi kwbangma twlangwi ma khumui lai. Hwnkhe mwman. Na na ta. Nwng sasi me hwnkhe tang khumsa. Hai da. Chwng chwrai ba khasiya. Dil pol ba. Pen phaklai kwrwi se kan thang jani le. Kwcham phaklai kwrwi ta. Kisik tena tena khai porikat kwchamni decoration khlaiwi. Lo lo ri ya. Tini aimani dukhu subani paikha ang. Twi sili khai tong, twi sili. Chakra hwnkhe mwnwi te. Ni aisugo sab sab Saraswati ni berai lai bai khe sadi. Ha kwbangma na bagwi yang masingo. Thut. Bui khe berai lai man marang kha. Ma, tini diba? Ni. Ma, tin Saraswati ni din ya diba siya. Nwng tini aswk bui berai phaima nukya rok musu jora. Bo. O kosong, sak tong khamu. Kun Saraswati berai siya, mo halai se berai blasa. Saraswati se berai yo. Mo halai se berai he da gai. Bor Saraswati rok berai. Saraswati berai yo. Berai tongo. Tukui musui thas khe thangwi khulumwi lai ta. Ri kwtal, kamchwlwi kwtal, chumui. Chwng khe oro si. Kwtal, kwtal chumui thangya khe mwtai khulumya diba? Kichik chumui phano ang mwtai khulumnai ta hai da. Khinangwi da, ethe rogo. Kwtal hwnkhe simi da mwtai rok naikhlai ba. Hamya chumui thangkhe se naikhlai kugo. Kwthar tamno hwnde. Are, andi kwtal se kwrwi, je tongma se kising misi, hwnkhe, amo chuma thanai ble. Kwthar wngya ta hwnkhe nwng. Tamsa, tukui misi thangkhe kwthar wngkha tai tamo. Hwnkhe, satung tungnani wngkha ba tini khe siyari mar khe rwkha. Kongrai manjaknai jat siyari. Dubui, dubui, dubui sima. Ma, tini mokol makal nuklai liya. Miya hor te. Miya horogo te ma wngkha. Siyari o ma. Bahai tongbai guys, sadi norok bo. Tini hai jora bahai sap sap picnic chanai. Chwng khe ko 12ta rogo dokan bon rwi kheto abaro thanai. Khe bus najak tongo kotorma. Bus bara tini horsani bagwi 1500. Hwnkhe 12ta ni himi cheng sinai ta. Hwnkhe 10-12 jora wngnai. Ang 2ta 3ta jora rok chawi phaisinai ta. Mane enjoy khaisinai tini salsa. Tam mui songnaisa. Tam tin de tini. Miya banda, banda labra. Labra se tabuk thogo. Kosoi, banda rwi, motor kisa rwi, laga labra mungsa. Hwnkhe kadakuti, kadakuti nakha, 6-7 kg wngkhana. Hwnkhe mangso kaham kisa. Abono chalainai ta. Guys, norok bo tini party khaidi, enjoy khailai ta haida. Ebe chwng 3ta rok khe wngkha park o thangnai ta, Khumulwng park o. Tini taklaini naijakya khwla. Tan kuaisa sa. Maisa man kokhan tang ka sa ta. Mane ma hajo. Kuaisa phano. Chwng horo bo kuaisa o. Horo kuaisa mani. Aisuk o hwnkhe no. Ba ice cream se phalka hai ja. Aisuk mane phungo ta twi 500 gram hai nwngdi. Kuaisa hwnkhe mane poriskar wngnani bagwi ta chini buksa. Hwnkhe baksa baksa kuaisa hwnkhe basa kheno kuaisa nya phiro. Hwnkhe abono chini sori o somoi pathor rok wngo. Hwnkhe chwng abono poriskar tongna nango. Kuaisa phano maisa phano phungo khe twi nwngwi suklai rohordi ta. Jemon chwng kheto khal jalima hai, khal jali khe se twi cholna cholnwi choliwi twi man phikha diba. Amo hai chini buksa bo phung hai kheno sapai khaina nango. Horo je chamani, kuai rok chamani. Ang kha kuaisa phano ang horo kuaisa ya. Chaya horo phung hai khe simi ang khopsa rok chao. Phung hai khe twi nwngo.